Pesinetron Rizky Billar akhirnya mengungkapkan hubungannya dengan penyanyi dangdut Lesti Kejora. Lewat unggahan terbarunya, Rizky Billar tampak menggendong Lesti Kejora dan keduanya juga terlihat tersenyum bahagia dengan baju kapel atau senada. Foto mesra itu semakin terasa manis karena keterangan dalam foto yang ditulis oleh Rizky Billar di akun Instagramnya menuliskan, berawal dari pertemuan yang tidak disangka-sangka hingga akhirnya saling tumbuh rasa. Terima kasih Kejoraku karena telah menjadi sinar di kala redup. Seperti tidak mau disebut settingan, dalam keterangan tambahan di unggahannya, aktor 25 tahun ini menegaskan bahwa hubungannya dengan Lesti Kejora bukanlah demi konten. Hal tersebut ditegaskan oleh Billar dengan unggahan tulisan di Instagram selanjutnya, yang menuliskan bahwa perasaan nggak bisa disetting. Settingan Tuhan jauh lebih baik daripada settingan manusia. Pengakuan bintang sinetron Cinta Nikita itu langsung dibanjiri ucapan selamat dari netizen hingga sesama selebritas. Diketahui Rizky Billar sebelumnya mengatakan tidak ingin pacaran. Ia menegaskan akan langsung menikah apabila sudah yakin dengan pasangannya. Terkait hubungannya dengan Lesti Kejora, Billar mengaku ingin lebih mengenal sosok pelantun Kulepas Dengan Ikhlas tersebut. Jangan lupa subscribe ya!